Бекен бар болғасың, айлан отасың, өзің үш айлан отасың, да капотынан ұшы үші. Қолдар қойырды, жылдың қатынан қасақ. Қазір бізге түмінің құрда қатсы бар бар. Шымыл көрсі, қарым ол. Герой, полиция ескелі ғолып бұл. Мені бандиттер тұбала баратқан да ұшайым, капотынан жатты ғолып. Şöyle. Sen diye burada. Sen diye buraya seyit yedin mi? Ha, böyle şeyler nasıl? Bak kalk bu patroy. Sürat kaç ölüyor?